ngwipyaw kabu gara ai majoi jahpawt manap rai u ga. Ya dahpawt jawm n-gun la na matu, myit mang na matu, ga baw gaw, mung up ai gaw Karai Kasang hte hpa baw seng a ta, ngu ai ga baw hpe jawm myit yu na matu re. Ya Chyum laika langai mi hti na, 1 Samuela laika daw kaba 8 kaji 5. Ndai kaw e hpa baw tsun a ta nga jang, yu u, nang dingla mat nit dai, na nsha yan mung na a lam n hkan ma ai. Dai rai nna, masha amyu dang hta htung hte maren anhte hpe up na hkawhkam sharawt ya mi, ngu nna shi hpe hpyi mu ai. Ndai gaw Israela amyu masha ni Samuela hpe sa tsun ai ga re. Ya, dingla mat wa sai Samuela, kasha yan mung shi a lam n hkan ai majaw, Israela amyu ni ndai hku rai nna tsun wa lam re. Shaloi ndai kaw yu ai shaloi e, Karai Kasang gaw mungkan dang hta mungdan hte nbung hkra shi amyu hpe woi nga ai re. Masha mungdan ni a hkawhkam gaw shinggyim masha re, mung masha nga ai, ndai hku re. Rai timung, Karai Kasang lata la ai amyu a matu gaw, hkawhkam gaw Karai Kasang, Israela gaw mung masha, shanhte hpe ni htep ai hku yu na gaw tara agyi ni re. Rai timung, ndai tara agyi prat hta Samuela hpe ndai hku rai hpyi wa shaloi e, hpa baw hte bung wa ta nga jang he, ndai masha hkawhkam hpyi ai lam gaw Karai Kasang hkawhkam tai nga ai lam hpe ninghkap ai, gasat ai, Karai Kasang hpe hkawhkam aya na jahkrat ai lam rai nga ai. Dai majaw, masha hkawhkam hpe sharawt na, ngu ai gaw Karai Kasang hpe gumlau ai amu rai nga ai. Dai majaw Samuela gaw Karai Kasang hpe tsun ai. Shaloi Karai Kasang gaw, ngai e gumlau ai she re, hkawhkam ni htung lai hte maren hpa galaw ngu tsun dan u, ngu ai shaloi e, hkawhkam rai jang, nanhte lasha ma ni hpyen la la ra na, numsha ma ni kaning rai daw jau la ra na, uwa yam nga sutgan ni gara hku hkawhkam hpe sak jaw ra na ngu yawng tsun ai. Shaloi Israela masha ni jaw mi hkrai nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw shanhte hpe hkawhkam lajang ya ai. Ndai hpa majaw Karai Kasang shi hkawhkam rai nga hpe jahkrat nna masha hkawhkam shatai ya ta nga jang, dai ni mi na ten hta ndai amyu ni hkawhkam hpyi wa na re ngu ai hpe Tara Jahprang laika daw kaba 17 kaji 14 hte 20 kaw tsun tawn ta. Dai ni mi nanhte hkawhkam tai wa jang, nanhte a nhpu nnau ni Karai Kasang lata la wa, dai wa gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai, Karai Kasang a tara hpe hkan nang hkan sa ra ai, pai de hkra de n mai yit ai, hkrung nga ai nhtoi mahkra hte hta ndai tara mungga hti matsing ra ai. Hti ai mungga Karai Kasang a matsun hte maren mung masha ni hpe woi hkawm woi sa na, ngu nna Karai Kasang matsun da lam nga ai. Hpa majaw ndai hku na bai matsun a ta nga jang e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 17 kaji 6 gaw Abraham hpe dai ni mi na ten hta hkawhkam hkaw seng pru wa na lam hpe ning nga ai. Ngai nang hpe nachying mayat maya shangun na de ai, nang hta na masha amyu myu ngai shatai na we ai, nang hta na mung hkawhkam hkaw seng pru shajang na mara ai, ngu ai ndai ga sadi nga ai, ga ndat nga ai. Dai majaw, dai ni mi na ten hta ndai hku byin wa na re ngu ai hpe Karai Kasang tau hkrau chye ai. De a majaw ndai amu galaw ai. Htawm de hpang de gaw ndai hkawhkam hkaw seng Abraham a amyu lakung kaw nna, Madu Yesu hkawhkam paw pru na lam mung rai nga ai. Dai shaloi gaw ya anhte mung up ai ngu ai gaw, Karai Kasang a tara matsun hpe woi hkan na, tinang nan hkan na, mung masha ni hpe woi hkan na, lit kaba lu ai ni re. Bai nna, ndai, dai ni anhte mungdan kata ning rai rup rak nga ai lam gaw, mungdan up ai ni Karai Kasang a ra sharawng ai tara hte maren n galaw shaloi dai hku byin mat ai re. Dai majaw, dai ni anhte mungdan a matu ja ja akyu hpyi ra ai, Karai Kasang a tara, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang a matsun maroi, tengman ai lam, dinghpring ai lam, tara rap ra lam hku woi hkan nna, hkawhkam hkaw seng paw pru na matu mung, dai ni anhte ndai zawn re nna mungdan up sa wa lam hta, ndai Karai Kasang a myit ra sharawng ai hku woi up ai hkawhkam hkaw seng ni anhte tai na matu mung, anhte akyu ja ja hpyi na shakut shaja nna, anhte Karai Kasang a mungga madat let hkawm sa wa ga law, ngu nna, dai ni na mungga hpe ndai kaw hpungdim da ai hku rai sai, Karai chyeju kaba sai.